Papiando di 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 e struggle tur e kon ai. Tur kos bruhá den otro ke men. Aruba por bai expect esei i so i so tambe manera bo kai menshoná ta bai tin un par di proyekto ku ta bai sali manera movie. Ta bai sali manera movie keremi ku si one one e dia ke sali Aruba ta bai wak e sali manera kandela. Doshi homber. Oh den den urban scene ki ki dia nan mi ta tin kombersashon un ku Esnan di Kòrsou, nos a sinti un rato, nan a puntra mi mi honest opinion. Pasobra ami ta eigenlijk hopi focus riba urban music, pero mi ta hopi focus tambe riba e seguridad di urban music na Aruba. Bo comprende? Paso, pasobra ora bo pone, ora bo pone, bo pone esaki aki, ora bo pone hendenan mane na Kòrsou bo ta pone. Un fiesta urbano, urban, ku bo por haña Nelo ei riba, ba un ba un tiki mas den otro vershon, bo por haña un Rich Kalash, bo por haña un Jaido, Tito Ras, i un manera un konsierto. Pero na Aruba el a bira ku bo tin miedu di pone un fiesta urban. Paso e muchanan tum'é komo gangster. Exacto. Ban pone esei. Ami nin nada kontra di loke nan ta sinti òf loke nan kier ta, paso tur hende tin un trend. Ami tambe e tempu nan haña bo mes sa e e mas prèt awor ta ku tur hende ta kere ku mi ta latino. Ke men, pero mi ta rubiano rubiano mi ta. Ke men, si, si. Ke men, ki ta pasa pa nos focus un rato esaki paso abo ta den e urban scene. Anto m'a bisa di Kòrsou, mi di ku e diferensia ta ku e picture ku anos tin di urban por ta ta wrong bezig ku lokual ku nan ta wak over di un fiesta di urban kompará ku loke ta pasa afó. Pasobra tin bia nan ta gusta wak media no, ora bo ta wak media, media ta bisa bo kosnan ku ta net e opposite. Bo ta komprende kimen? Dikon na Kòrsou artistanan urbano ta krese? Pasobra nan no ta tuma e koki as gangster. Nan ta bin ku mensahenan ku kono dilanti. Awor ami ta haye ku e hopi hopi great kon Kòrsou ta bayendo, pero ami ta haye hopi tristu kon Aruba ta bayendo. Pasobra e guysnan ei fonan, manera por ehèmpel bo ta tende ora un fiesta kaba anto tin problema. Esei ta kiko ta pasa awor aki ku. Bo ta bai haba ku hopi fiesta ni awor aki hende no ta bai sali of hendenan ku kier sali. No ta bai tuma risiko pa bai e fiesta. No ta bai tuma risiko i kiko ta pasa awor aki m'a tende i mi ta shuta na radio awor aki m'a tende ku ta bai tin un control pisa riba kaya. As in, si bo no tin diesocho aña, wegwezen y si bo no ke tende, Sel ta warda bo. Sel ta warda bo te ku bo mayor bin buska bo, pasobra bo no por ta riba kaya. Ma tende kos esei ta un leak. Di dos, tambe hendenan tin miedu di hasi evento, pasobra ora bo hasi evento, kosnan asina ki ta pasa sin tin mester. Pasobra mi ta kere, manera mi a bisa atrobe, si bo tin problema ku un hende, Tin no UFC di Aruba pero tin MMA di Aruba ku si bo ke top'é bo ta top'é ora ei bo ta bai bo ta bisa nan e organisadornan ku bo ta challenge e persona aki ya boso por kaba kos e ora einan pero bo ta kabando ku urban scene Aruba anto sin tin mester anto mi ta haya espe nan ke bia si pero Aruba no tin kos drechi no Aruba no tin kos Aruba tin kos drechi. Pero Aruba no ta durf di haci eventonan mas pasobra asina kinanan cu tur ora tin cu un problema, un kico, un kico, un kico caminda cu bo ta suppose di pasa dushi. Exacto, esey, p'esey bo ta paga pa bo ticket, pa bo drenta, pa bo pa have fun, no pa bo bay einanan ta midi forsa cu otro, pasobra esey no ta e e bedoeling tampoco. Juist. Anto ke ta pasa? Tur siman tin fiesta urban na Corsou y awor ki bo por conta e ta bira. E ta bira e pensamiento meskos ku ora bo ta di reggae. Exacto. Tur hende ta bisa, ah no, chumba di reggae, holo, holo di ya bo sa kaba ta dal bo, anto hende ta bai paso koe loko ruman. Awor ami ta bisa, ora bo bai afó, bai den konsierto, bo ta haña tur tipo di holo. Exacto, ke men si. Awor bo ta bai konsierto tòg. Bo ta haña bo ku konsiertonan grandi afó nan. Anto. E urban scene na Aruba ku ta supos ta grandi pasobra nos ta den Caribe anto bo ta haya bo ku hendenan tin miedo di hasi evento pa boso nan. Korekto. Ke men. Mane djasabra mi ta tin un evento, mi no ta bisa ki nomber, mi no ta menciona nomber. Despues ke el a kaba ta tin problema riba kaya ku tur ku tur ku. Bo no ta bo bo no ta birando e tough guy of e tough lady, bo ta kibrando e pensamentu di organisadornan pa hasi eventonan asina aki Exacto. den futuro. Hende no ta wak esei. No. Nan no ta wak esei. Anto i ami a manda bisa e guynan di Kòrsou, ami ta support tur artista lokal, tur. No tin no tin unu pasobra no tin nòmber òf bo ta bo bo ke show bo bo tin aden. Bin na radio nos ta pone, nos ta promote. Promote, cierto. Awor aki ban spera cu cosnan, ban spera cu cosnan por. Cana otro. Cana, bo sa hunto, paso ami ta bisa por tin, por tin rapper cu no ta gusta otro, pero esey ta tur caminda. Exacto. Oye ke story di tempo di du Tupac cu Biggie cu tempo di NWA cu bo por bay leu. Uf. Sí, correcto no. Ke men si eso no cu sa kita Urban do. Ando e wak ta mesun cos pero ora bo yega du bo ten bo ta du bo ten bo ta canta riba stage kico hende ta wak ta jeje man wak Correcto. tremendo master. Nan tin cu sa e one on one cu ta un trabou bo ta bay haci. Juist ruman. Bo ta bo set bo mind pa cu ta un trabou bo ta bay haci bo ta yega bo ta perform. Bo ta hasi lokual ku bo tin ku hasi i done. Loke ta bini despues mi ta kere no ta e right moment pa bo hasi lokual ku ku bo tin pensa di hasi. Juist. Bo comprende? I esei ta e kono one one. Urban scene Aruba ta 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 laga hopi di desea. Awor aki Ku tur sigur. respet. Pasobra ki ta pasa manera bo ta bisa promotornan no ta bai tuma e risiko Di pone. sabiendo ku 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 por ta ta bai tin problema anto e ta e ta sali e ta perdi paso hopi hende no sa kuantu nan ta invest den Juist. e e e evento. Wak, artistanan. Artistanan ta puntra dikon nan no ta wòrdu gebuk. Exacto. Pa e motibu aki. Bo tin ku sit back anto think pakiko te kiko te motibu. Awor, ami lo haya great si tur rapper, tur esnan ku skuchando awor aki bin ku advice pa e young bloodsnan. Lo ta great. Pakiko? Pasobra bosonan ta nan idolo. Exacto. Bo ta komprende? Bo komprende? Ta hopi hende. Bo ta ora bo skucha un auto, bo ta skucha, pa mi por ehempel, un kantika di Rapi ta zona. Bo ta skucha un kantika di Judgment ta zona. Gaza ta zona. Bo ke men, pero dor di e konan ku ta pasa na fiesta. E organisador ke ey mi ke book mi ta bay mi ta book nada di di rappernan aki pasobra bo mes sa kon ta pasa. Si pasobra no ta e rapper mes sino su hendenan ku ta bin e fiesta ta daña p'e rapper. Esunnan ku ta bin wak Asina e ta. y esey ta e problema no. Si. Enton bisey mi ke pa tur esnan ku ta skuchando awor aki ban kuminsa na si bo tin un beef mes ku un persona laga esey afo di e fiesta no perhudika no solamente esnan ku ta bay fiesta. Pero no por perhudica esnan artista cu mañan no ta wordo geboek pasobra niun promotor no ke haci fiesta cu unda nan sa cu ta bay tin Ta problema. bay tin problema, exacto. Esey ta esey ta facts. Anto jammer genoeg na Corsou e no ta asina. No, no, no. Ke men na Corsou bo ta haya bo cu Tito ta canta riba nan trankil, Tito Ras ta canta, e unico co cu bo ta bisa. Sende, let, kiko bo ta haya, master ku kiko ku kiko kiko tin hasta areanan di urban bo ta haya bo ku sa ki ta area di urban. Anto ora bo ta wak Kòrsou anto bo ta bisa mane anto ku supuestamente ta bisa ku Kòrsou ta peligroso anto bo wak awor Aruba anto bo ta bisa mane hey unda nos ta bayendo aki ban support nos artistanan ban lebo maya ku di beef di mustra ki ta gangster bo bo ke tin bo grupo di gangster ke ta bon pero Party ta party. Party ta party. Y di bo horario ta bo horario. Horario ta bo horario. Djis haci bo colo cu bo tin cu haci. That's it. Al final ta un bandera nos ta representa. Yeah. Ta un isla nos ta. Bo comprende? Ta un Anto nos ta chikito. Nos ta chikito que nos no nada grandi cu bo sa con. E ami ta jammer pa e artistanan. Si. Pasobra, pasobra. No ta perjudica artistanan sigur cu si. Sigur, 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 sigur. Si no mañana ta e artistanan menti cu bay haci evento di nan mes. Anto caminda no mester asina. No mester asina. Artista ta. Tempo na aña mi ta corda. Ban bek den tempo aki. Tempo na aña bo ta haya Ambush ta canta un caminda na City One. Ey dushi brother. Bo ta haya bo cu BMW tempo na aña un rapper di Dakota ta bin dushi hombo. Bo ta haya bo. Esaki ta muda mi tambe muda. Bo ta haña bo ku yin yin grupo di rap. Ah, mi di mi ta bisa manera, anto nos ta asina chikito, anto awoki bo por wak, bo por konta e fiestanan di urban ku tin, anto anto bo ta bisa no. Bo sa ki te ko one one e generashon ku nos tin awoki ta full full otro kompará ku tempu di bo tempu. So mi ta kòrda tempu di street flow ora nan ta tin problema ku e otro rap en otro grupo nan ta lag'é den musik. Nan no ta bai en ke men pafó di musik bringa nada den musik ke men bo ta traha un kantika. Pa kolmo nan ta bai men un skol tambe. Bo ta komprende ke men ke men e koe e koe e koe ke men ya e awe awo awe hoy en dia one one. E ta fasioso bo tin bo tin tur reel bo tin tur face kartel mi bo bai i nan mi por sigui bo sa anto. E ta e ta fastioso. Ta jammer, ta jammer, si. Pero ban cambia esey, ban spera cu cu tur rapper por cuminsa concientisa nan fansnan. Mi ta haya esey lo ta un bon Lo ta move. great, sigur no, sigur. Anto pa asina aki por lanta e urban scene su eventsnan bek, pasobra ami ta sinti falta di urban parties-nan. Temporada bo ta e Funk Katira Entertainment ta pone hip hop. Funk Katira Entertainment, hombre. Saludo mi brother Layo tambe cu cuminsa. Hopi great tempo na aña, bo sa bo ta Urban 365, noem maar op. Pero Jaja Man e aña aki binti 24 tin konan grandi na kaminda. Sigur ku si, bueno. Bo EP ta na kaminda. Mi EP ta na kaminda, mi no tin dia ofisial. Ok. Pero esun ku mi tin dia ofisial mi lo share ku tur mi artistanan, tur esnan ku ta, tur ku tur mi fansnan sorry, Ku ta volg mi riba tur social media. Na lo hesa souiso. Ma tin un featuring ku un artista tambe dje fo'i nan ta berai? E ta den e plan. E ta den e plan. Den conversation E ta den e plan. E ta den e plan one on one. Si tur kos bai bon nos nos por make it happen aki. Dushi homber. Tremendo. Jaja Man homber. Jaja Man den kas. Bai bai kobe ku mi brother nan di di Cerro Patricio. Ah, Cerro, di Cerro Patricio nan tei hom. Nan tei, nan tei, nan tei. Nan bo mester kada ken ta riba nan ko. Ki dia mi wak un brochi ku t-shirt bisti hom? Ah, si? Si, si, si. HMF. Si no, e Fernel tei ke tu bai sticker nan tambe mi ta wak auto ta I mi kore ku nan brochi, ke tu bai. mi otro brother, Piet, Piet. Ah, Pi, Pi. Pi. Pi tei. Si? Si, Pi tei, Pi tei. Bo So, mi mester brother Pi, e ta di focus tambe riba su cos ke men. Ma tope, ma tope basta tempo atras men. Bon, bon, bon. Mi Si, si e ta bro. sacando cantica tu mi ta wak ku e ta bisa ta sacando em Si? Si, si, si. E ta riba su su movie tambe. Master, master, master. Jaja man den kas. By the way, um, pa tur esnan ku ke follow bo, um, riba Instagram bo ta hopi aktivo tambe pa asina Yeah. bo, bo informa tur loke tin na kaminda. Um, kon et riba, komo nan, nan por search e? Oh, sigur ku si, um, riba, um, nan por search mi riba Facebook, um, Jajaman Music. Mhm. Instagram ta Jajaman 6 y souiso mi mi channel di YouTube tambe ta Jajaman Music. Jajaman Music. Pa tur esnan ku ta volg Jajaman un bia mas mi sa ku mi ta hopi actief riba Facebook ke men riba Facebook mi ta shoot mi konan y souiso tambe riba Instagram ke men e riba hendenan por haña tur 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 update y tur lokual ku ta biniendo kaya. Doshi homber. Awor mantene ku otro mañan open dag. Sigur, kandela. Basha bou! Kandela, kandela. Pa tur esnan ku ta skuchando awokinan, ku ainda no a Jeje man hasi un live performa bosnan, yega. Jeje man ta bai ta dos or. Dos or mi ta subi stage. Ke mi. Net prome ku one on one. Net prome ku one on one. Ke mi ta subi, laga e stage na kandela, anto one on one ta bin. Ayo. Kaba kuné. Dushi homber, tremendo homber. I men di hopi great mes, open damer di kazerne, Jeje man bin wak pa tur esnan ku ta fans di Jeje man ku ta hopi. Ai mi ta lubida riba e split. Bo ta acorda e e opening mic? Ah, e e e Killer Mike toch? Killer Mike. Si, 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 si. Shout out, shout out pa Jay Maduro. Si, ruman. Desde ya, baby, tremendo, man, tremendo. Ma, mare, mare por bin mas um, cosas asina aki pa artistanan por yega basha. Bo sa, laatste mi a papia cu Nelia, den persona, anto el a bisa mi ta besi ta planeando un con tiki mas grandi ke esey. Ok, Ke be, mi ta kere, e ta tumando su tempo pa, pa, pa hinke bon den otro. Anto asina ku mi ta kere ke ta ready, e lo e lo bin bek kuné. Ah, tin hopi, E ta tin bon hopi. bezig hè, e Sí, e programa ei, sí, sigur sí, no? sí, sí. Yo kòrda tin hopi, tin hopi, tin hopi artista ku tin asina tantu talento ei for nan, nos mester promote nan tur. Sí, sí, sí. Sigur, sigur. Artistanan lokal, nos ta por support tur tur. Djadja tremendo ruman. Ta Thank wak you. Djeranson on stage. Sigur, sigur. Live. Oh, live Vivo hom. directo. Kiko. Me un kota bina me? Menko? Aha. Oi si. Un di bo, un di bo hitnan ku bo mesa, ami ta gusta e kantika, um, mi wak mi ta den ki den, mi sa mi ta den ki den. Keda mi caera. Aha. Keda mi sutil, Ah. mi sutil. Se tambe ta bai ta riba stage o no? No, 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 no. Otro ko? Si, si, tur, esaki ta full jaja man y sowieso mi tin un, un, um, un kantika nobo ku mi ta bai los un pida, ku mi no a shoot ainda, ke Ok. den jaja man semper ta bin apart. Semper ta gusta share un locual cu tin biendo cu cu e fansnan cu e hendenan cu t'ey. Anto mi tin si mi no ta erra ta un featuring tambe esun cu nos ta bezig ta lanzando aki na radio. Doshi homo. Tremendo man. Ey mi un bia mas Jeje keep it up mi ruman. Thank you thank you. From day one bo sa caba cu nos tin support. Sin duda experiencia propio. Si ruman. Esnan cu ta kere cu 101 no ta support. E artista localnan, ami por bisa experiencia propio. Te day one DJ 101 ta ta tey cu Jaja Man. Un di unico radio nan oye. Sigur, sigur, sigur. Sigur, sigur. Y wak, djaranson bo bin wak Jaja Man canta. Hopi great mes, los muziek tin hopi artistanan mas. Um, yega, open dag Marinies Kazerne, e party mas great ta cu um, um, Marinies a bisa di organisador ku ta ok pa Los Urban. Sí. Ke mensen ta hopi great mes. Um, ban nos pasa bon dia familiar. Um, ta masha hopi hende ta bai. Mi ta sigur sigur ku um, lo bo bai wak hopi, pero hopi demostrashon tambe nobo. Exacto. Y hopi cos nobo. algo grande. E stage tambe prepara pa nos. Ah, mi ta bisa bo. E ta bay algo grande, bueno, bueno. Tremendo, mi bro. Sini kita nos los papa traves di Cool FM. Jaja Man. Anto basta kita bon Jaja Man ku eta um, los un kantiga kinanan y por cierto featuring de un future ku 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 Ren, que me Ren ta bin e kantiga y Jaja Man ta formando parte di 2024 di album di Ren Official mes. Anto e kantika yama Bruto. Nos ta bai chèk atraves di Cool FM. Jaja Man atraves di Cool FM.